Tuzan lei sunglawi tukmi u le nau hmunkhat ah Bawipa thangṭhat ṭi, retheih i hrawm in harnak i tuarpi in hmunkhat ah Bawipa sinah kan aunak ni le caan ah Pathian bia in thazaang pek ding hmun thum ah rel ka rak duh. Hmun thum in ka rak ka vun rel lai. Christmas caan si kaw Christmas kong he pehtlai in rel ka duh i Matthai thawngṭha cauk silai dal nih relnak 13 14 15 kha ka vun rel lai. Matthai thawngṭha dal nih relnak 13 in Annih an kal hnuah Bawipa vancungmi pakhat cu Josef sinah khan a mang ah a lang i, "Tho law, ngakchia le a nu kha i kalpi hna law Izipt ram ah va zaam u. Cun chuak cang u kan ti hna hlan tiang cuka ah cun va um u. Herod nih ngakchia hi thah awkah a kawl lai," tiah a ti. Josef cu a tho i ngakchia le a nu cu Izipt ram i zampi awkah zan ah khan a thawhpi hna. Cuka ah cun Herod a thih tiang an um. Zanṭim ah cun Herod nih a thawhpi hna. Cuka an zamnak Izipt ah cun Herod a thih tiang an um. Cun Biakam Hlun chungah Exodus dal thumnak te kha rel ka duh. Dal thumnak relnak pasarih. Exodus dal thum relnak pasarih. Cun Bawipa nih cun zeitluk in dah ka mi hna nih Izipt ram ah temhinnak an huah ti kha fiang tein ka hmuh cang. A hremtu hna nih an cung i rian fak an khinh hna ruang i bawmhnak hal in an ainak kha ka theih. An nganfahnak cu ka hngalh dih cikcek. Bawmhnak hal in an aunak kha ka theih. An nganfahnak cu ka theih dih cikcek. Ka hngalh dih cikcek. Cun phungthluk bia pakhat te vun tenh tak ka duhmi cu dal 17 relnak 17 te kha kan rel lengmang mi te si. Phungthluk bia dal 17 relnak 17 ah. Hawikom nih cun zeitik paoh ah dawt zungzal a si. U le nau cu harnak i hrawm awkah hrin kan si. U le nau cu har i hrawm awkah hrin kan si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan program hi pathum tiang cu kan suaimi si. Pathum kan lonh deuh sual zongah van i ruah thiam kan hau deuh men te lai. Caan tawi cu chim kai zuam lai nain a sau deuh kho ti zong khi ka van ruat i zeicah ti cun hi bantuk program sunglawi i innchungkhar bang hmunkhat tiah nun i hrawm lio caan thilrit kan phorhmi pakhat le pakhat i chan lio le i biakchawnh lio caan sunglawi tukmi caan a si caah khan ka bia zong vun sau deuh te kho ti kha vun nawl cia chung ka duh. Lungsau in caan kan lak ko hna lai. Nihin hi kan ca sunglawi khun i Pathian a kan timhtuah piakmi si. Christmas caan sunglawi kan hung luh lai ni ni sunglawi si. Hi bantuk dawtnak hmun ah bantuk nun i hrawmnak hmun ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah rianṭuan hawi a ka siaherhtu caan a ka petu cungah kai lawm. Cun HBA min tein program kan ngeihmi ah sawmmi bantuk tein HBA upatnak he caan nan rak pekmi hrimhrim kan i lawm taktak. Hi bantuk caan pek zong a fawi lomi kan caan a um. Caan sunglawi nan rak pek i biakinn tlum lo bak tein kan i ton khawh caah kan i lawmh khunnak si. Biakinn leng ah kan ṭhu dih te lai ti zong kan i ruah cia. Minung thong nga leng ralzaam kan si. Kan khat lai nuam taktak in khi serem le rem lonak nakin hmun khat ah kan i tong lai ti kha kan duhmi kha si ko. Nihin ah biakinn khat tein sarem lo ngai in nan ṭhut nan dirnak kong zongah kan diriam chin chin ko ti kha kan i lawmhnak vun langhter ka duh i hi bantuk tlam a tlin khawh nakhnga BA zong local church siseh area siseh an cawlcang. Rawlchuan tikhin zongah HBC le Zion le IBC nih an chuan i tu i chuan cia tein an rak kenmi khin si. An Khrihfabu cio ah khin an rak buai cio. Rian dawtnak in unau i. i tlaihchannak thinlung kha i pekchanhnak in kan hmang cio dih. Kanmah HBA rianṭuannak lawng si loin Ramthang pa Pu Chum Ling le Pu Thawng Kian Blessing Pal te chungkhar zong nih vok pakhat veve tutan ah hin an rak kan hlut. Cu zong cu kan i lawm ngaingai. Anmah zong an um maw um lo dik cu kan thei lo i ti. I dawtnak, siaherhnak an langhtermi cungah kan i lawm i upatnak zong kan pek hna ti kha lunglawmhnak vun tenh chih zong ka duh. Cun ai dawh ngaimi cu hla khuai ah an kan sakpiakmi kha kan Vice President nih a chim cang, kan holh ti lai lo. Zion, HBA le I, HBC le IBC in mino hna nih caan tawite chung an kan timhtuah piakmi si hlaphuahtu cungah siseh hlasatu cungah siseh kan i lawm. Kan nau le solo pahnih a kan sakpiaktu siamah Esther le Sang Bik Bawi kan fapa cungah kan i lawm taktak caan nan rak kan pekmi cungah ti kha lunglawmhnak vun chim ka duhmi si. Tilawng silong bus a kan hlanhtu Bethel zong an um IBC cun HBA ti bantukin bus te pawl tiang zong kha tlunkalnak an kan tawlrel piak dih. Cun HBC kan zoh tikah hin a hlei tein ka vun i lawmh khunnak cu an hmun sarem tein an kan timhtuah piak lawng si lo hlei tein minung 300 hrawng rawl einak a hlei in vun timhtuahmi an si. Vice President nih a thanh cang. Cu vialte an kan timhtuah piak dawh tein hmunma an kan sersiam piak caah kan kan i lawm tuk ti kha tawi deuh tein ka lunglawmhnak kha ka vun langhtermi kha si. Nihin kan dirhmun hi ral kan zaam lio. Nihin kan dirhmun hi kan ṭih kan phan lio. Nihin kan dirhmun hi khoika dah kan phak cio lai ti khua kan ruah lio caan dirhmun pi a si. Vawlei hi vun tuak lengmang tikin a har hringhran ko nun nih. Thonghnih le kum 24 a donghnak lei te ah khan IDP cazin vawlei cung ah an hun langhtermi cazin ahcun 7 to 3.5 73 le cheu maw million bakin ral tu umnak a chuahtakmi ral ruangah maw tilian ruangah maw sifah ruangah maw tihal ruangah maw thlichia ruangah maw harnak phun zaking nih kan umnak kan duh tukmi kan inn le kan lo sian lo bu tein chuahtak i hmun dang ah kan ṭhial lengmang. Cucu vawleipi nih 73.5 kha 2004 24 ah khan kan si an ti. Cu chungah cun kannih zong tu hi kan i tel. A tli vemi kan si, a zaam vemi kan si. Zei nih dah kan dawi ti cu nihin ah kan theih dihmi si. Ral i tuk ruangah a si. Kan duhmi lei i kan otmi thil ruangah kan tuarmi thil zong ai tel tiah ruahchih awk a ṭhami si. Sinain hi tluk kan tuarmi hi kan i ruahchihmi thil phakter huaha loin kan tuar sawhsawh ding cu a paam ngai ding thil a si fawn. Cucu tuihin ah kan phorh cuahmahmi thilrit, kan kalpi cuahmahmi thilrit si ti cu chim hau loin kan hmuh cia a si i tucu hmunkip kakip Lai miphun kan vak. Hakha hin hmun dangdang i rak chuakmi minung thong nga leng kan si. Harnak, retheihnak, i inn in kan sian lomi kan khua le kan inn le kan lo tete thiaktak in a zaammi dirhmun kan si lio caan a si. Zeitluk in kan zaam zongah Pathian fa kan sinak a langhnak khi nihin bantuk kan mithmai ah hin si. Har ngai kan ti, kan sung kan ti, kan thi cuahmah kan ti, kan fanu kan fapa thi thawng kan theih ko na. Kan suk kan baumi thawng kan theih ko nain a ngan a dammi nun, nun a dammi nih kan nun a uk. Mithmai a par kho, a ṭhawng kho. Cucu tuar in khawhnak ṭhawnnak kha kan ngeih ruang a si i nihin hi tluk har tuk i kan um lio ah ṭhawnnak kan ngeihmi khoika in a si Bawipa sin in si ti hi fiang tein kan hmuh caah Bawipa sin a rami ṭhawnnak nih nan dihlak thazaang in pe rih ko hna seh ti kha kan thlacamnak si. Thil pathum te chim ka duhmi cu si. Nihin kan zamnak bantuk khin Bible ca kan zoh tikah a zammi tampi an um ve Bible ca chungah hin. Pathian minung hna zong an zam. Hlei van chim ahcun Abraham zong zumhnak kan pa kan ti ko na zam bak ve. Mangṭam ruangah Egypt ah a zam. Jacob zong a zam ko. Pathian prophet a simi Elijah minthang pa zong a zam tiva cek ah a zam bak ko. Naomi te hna chungkhar an zam a fah ning. Hakai le a fapa te an zam a fah ning hei ti bantuk Bible ca hin zamnak tam tuk kan hmuh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih ko ko zong he a zammi a si. Tuzaan cu chun ruah ka duhmi cu khamhtu bawi zong an zampi ve ti hi kan i ṭinpi awk ah ka duh. Khamhtu bawi zong an tin an zampi ve. Mizam a si, refugee a si. Ani na cu ramdang a phan cu Egypt ram phan i refugee bak te si. Zamnak tampi lakah pahnih te tlawmpal te vun a sabik ah vun tenh ka duhmi cu Pathian mi hman Elijah pro, Pathian prophet zamnak kha si. A vanchia zei ruang dah zam ti ahcun ni Ahab siangpahrang he an chan ai tong sual. Ahab siangpahrang cu zei bantuk na si ti ahcun a pupa hna nih an rak biakmi biakṭheng ṭhaṭha hna le pupa hna Pathian sin rai an thawinak hmunhma vialte hrawk in a nupi nih a rak i phorhmi biaknak Baal biaknak kha a chuahpi straight religion phun ah a tuah. Hi lio caan hi a sual bikmi siangpahrang si an ti Ahab he. Zeidah tuah ti cun Pathian prophet vialte kha a thah thluahmah ko hna cu. An thi thluahmah ko. Mah cun an biakinn cu an hrawh i an Pathian Baal Pathian biaknak cun an thlen thluahmah ko tikah cun Pathian thinlung ah a um kho ti lo. Elijah kha Bawipa sin ah va kal law Baal Pathian an biaknak kong hi a hmaan lo tiah va chim ti kha fial a si. Jeim nih khan cu minung menmen a si ve kanmah bantuk a ti. Ṭih a hmang ve, lau a hmang ve, phan a hmang ve. Cutluk i a hrangmi Ahab siangpahrang va fuh dingah Elijah i thawh ding hi har taktak. Sinain Pathian sinah a um pengmi ka si a ti i a fuh i a chim bak ko. Baal Pathian cu ruah surter khotu, thlai khoter khotu an timi kha a chel an si. Ruah a thur ti lai lo. Khua a kheng lai tiah a ti tikah a ti bantuk in ruah sur lo in um. An kawl tikah khan Pathian nih khoika dah a fial? Kerit tiva cek te ah vai i din law vai i thup law cuka cun langak nih rawl an cawm lai ti cu. Tiva cek ti te cu a din i langak nih a pekmi rawl te cu a ei zing khua a sa. Hohmanh hnemtu um lonak, hohmanh dawtu um lonak, langak he cun i community te cun ramlak ah khua a sami Elijah dirhmun kha a donghnak ah khoika dah phat a tiva cek zong a vung ko tikah cun nuhmei nu sin a dok a va cawm than cu Zarephath nuhmei nu mirum rum an um ko lai nain na va kal lai khi khua ah khin mah nu te cu an cawmtu ka chiah tiah dok a ti cu Pathian nih hin a fale hna hi a caan caan ahcun kan ruah lonak hmunpi khi a kan phanhter khawh ko. Kan li a lennak hmunpi hna hi kan chiah phut khawh ko. A kan sian fawn. Amah he fek ṭhup kan i pehtlaihnak a si paoh ahcun lileng um har in a kan tuah caan hi um ko. A duh deuh fawn. Cawmkinnak ah tah ti le ṭuanvo a lak ṭhan ṭhiamṭhiam i langak hmat cu cawmtu a ser ko. Nuhmei te hmat zong cu a zoh ai ruah lonak hmun in cawmtu ah Pathian nih a rak tuah piak ko i nihin kan dirhmun ah hin kan khua ai nuam tukmi chuahtak in kan vah kan vaih lio ah lileng umhar hnemtu bawmtu um lonak hmun ah kan um caan ah hin Bawipa nih a kan philh hrimhrim lo hi cawmnak kan i ruah lonak hmun in Pathian nih khua a khan nihin ni tiang mualpho a kan chiah ṭung lo. Cuticun ei awk din awkah khua a khan ṭhutdirnak kan i hripnak ah Bawipa nih a kan zulh a kan khal i kan ca khuakhangtu a si. Cucu Elijah zamnak a si. Pahnihnak zamnak a fak ngaimi cu Naomi le Elimelek, Elimelek nuva hna an fale pahnih he an va zamnak kha si. Bethlehem inn ah mangṭam a tlung ciam Bethlehem khua mangṭam a tlung i Moab ram ah an i thawn. An va kal i an i ruahchannak nganpi he an va fuh ṭung nain a rauh hlan ah Elimelek a thi. An pa bik nih thi tak. A fapa pahnih an thi ṭhan. Cutluk i zamnak hmun i ai bochan bik bingmi an pa he fale pahnih he an liam dih hnu i kir caan a phat i be Bethlehem fuh ṭhannak lamthluan hi a cah har tuk hringhran. Vun ruah piak hmanh fawi bak lo. Sihmanhsehlaw a va kir i Ruth he an va phanh tikah cun Naomi na si lo maw an ti. Naomi ka ti ti hlah u. Kei cu ka cungah Bawipa nih kha tuk in a tuah cang caah Mara ti tun ka ti cang. A thlummi ka si ti lo i a khami ka si Bawipa nih kha tuk in a ka tuah. Zeitluk in dah a nun a rak tuar mu. Mi hi tiang kan ralzamnak hmun ah hin tu hi kan ton lengmang hi a fak chinmi ai chapmi fahnak si. Kan zam hleihlei ah serem lo kan va um hleihlei lo ah kan dawtmi hna nan kan liamtak behbehmi lamthluan te hna pawl hi Naomi te an ralzamnak lamthluan bantuk a si. Pathian nih cu bantuk dirhmun cun kan dirkamh rih seh. Kir caan a phanh tikah lileng lo tein nuam tein Bawipa nih a kan kamhmi nan khua ka remh ṭhan lai nuam au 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 thawng a thang ṭhan lai timi caan a phanh te tikah nuam tein caan kan hman khawh nakhnga Bawipa nih a tang rihmi caan ah hin lam kan hruai hram seh ti kha kan thlacamnak cio si. Cucu Pathian mi hna an khuallam an zamnak i tonmi chungin thazaang lak ka duh. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kan hrum-ainak hi Bawipa nih a theih. A zammi lakah pakhat Hagar kha a zam i a fapa te ti thawl te ramcar ah Abraham nih a serhmi hna ti thawl te an i ken i an vak. An ti thawl a dih, rawl ei awk um ti lo, ti a hal, rawl a ṭam, dang a car. A nu Hagar nih fapa te dang car le thi lai le tuar khawh ti lai lo a ruah ah hin a zoh hrimhrim zoh ngam ti lo. Khattale te a thawh. Lungrethei tuk i Hagar um lio ah Pathian nih zeitin a ti? Kha na fapa khi va pom. Ka khin ti um kha van dinh. Cu hartuarnak a hmutu cu Pathian a si caah Hagar nih zei ti Pathian nih a ka hmuh ee ka har a hmuh ee Pathian cu hmutu a si tiah a ti a min zong cuka hmun cu Pathian cu hmutu a si tiah a saknak a si. Pathian nih kan sining, kan zamning, kan umnak hmun a kan hngalh dihmi le a theihmi kan van a ṭhatnak cu si. Israel mi hna an hrum ainak Bawipa nih a theih caah Moses Israel mi hna an tuar innak a fak tuk cang. Ka sinin aunak aw hi ka theih dih. Zeitluk in dah an ngamfah ti ka hngalh dih cikcek. Cucaah nangmah nih na hruai hna lai. Abraham nih a kei cu Bawipa ti voi thum tiang bak al. Zia e Levi mi na u a um ko ṭung holh a thiammi ka biachim a thiammi a um ko ṭung makhata kan fial piak lai ti an unau Moses le Aaron a fial hna i Moses nih Pathian he an i pehtlaih. Aaron nih an i pehtlaihnak aw a chimpiak cu ticun Israel mi hna an hruainak khuaruahhar tuk an lamthluan ah rili sen zong an tan ko an ti hal ah ti an hmuh ko an rawl ṭam ah rawl in cawm ko hna khuaruahhar simi cu kum 40 chung an lamthluan ah khin Israel mi hna an thil puan tet lo ti si cu an phanat zong a pem lo ti si khuaruahhar si Pathian lamhruai umpinak lamthluan zeitluk a har zongah zumtu hna nun hi fak tuk in hna nawh lo tinak ka si. An i catluk i khuaruahhar a hruaitu hna Pathian hmaika an i chuahsualmi balte zeidah um ti ahcun Moses tlangpar ah nawlbia a lak kar ah holh a ṭhawng ngai vemi, lar a duh ngai vemi Aaron cu mi hna nih zeitin nan rak ti ti ahcun Aaron Moses si khoika um hmanh kan theih ti ṭung lo i zeidah cang hmanh kan theih ti ṭung lo ra law a kan hruaitu Pathian kan serpiak an ti cu. Minung hi minung lila nih hin hruaitu hna hi lam kan pialter khawh lengmang khawh. Zei bantuk ko ah khin an pial khun ti cun a chim a rel kho ngai ṭung lar a duh ngaimi hna khi minung duhnak kawl in rian an ṭuan tikah minung duhnak thil an tuahmi kha anmah lila nih an i zumh ṭhan cu. Aaron dirhmun ma cu si. Khoi nan sui nan hnaton rak chuahpi u ti an hnaton an rak chuahpi a vung chuah tikah mei a vun rawh te hung chuakmi sui caw fate si. Aaron nih ṭihnung ngaimi bia chimmi cu hihi an hruaitu hna nan Pathian a si ti cu ai zup cang cu kha mi nih kan serpiak an timi bak kha hihi nan Pathian si tiah biaknak pi cu an chuahpi. Moses ai puan ning Pathian ai puan ning kan zul ti hna lai lo nan khawng tuk a ti mah lamthluan kha an ca ruahchannak a pih lio caan si. Nihin ah hin ralrin ngaingai hau kan lamthluan hi kan lamthluan Bawipa khuaruahhar nih a kan hruai cuahmah lio le a kan umpi cuahmah hin mipi aw an nih kan i hruainak le kan i kalpi ning zong hi hna a hnawh khawh ve hrimhrim. Kan phan bikmi cu online aw an hi si ko tu lio ah kan i theithiam lo sual lai maw ti hna khi kan phan bikmi si. Zeite hna dah mi Saul kan timi hmanh kha ai lung a thlen ko kha nu hna hlasak nih mu. David kha Goliath a teinak an run tlunpi nu hna nih cun khuang te hen lam i hla an rak sakmi zeitin nan ti kha Saul nih a thongthong David nih a sangsang e kei thongthong lawng ka thah tiah an ka ti ṭung David cu sangsang that si ṭung i a ti mah le cangka khan David ral a thawhnak kha si. Mipi nih an sakmi hla aw, mipi nih an lawmhnak hna aw dawkaw hruaitu thinlung ai mer khawh cu. Nihin ah hin ṭihnung ngaimi cu kan i ralrin cio ding zong, kan i bawmh cio ding zong, nihin ah hin kan aw kan an nih a kan hruaitu a kan kalpi cuahmahmi hna khi thazaang petu tu a si herh. An lung a mer i khi lung i hmuh lonak aw an a kal lo ding hi a biapi tuk kan rian cio zong si. Minung hi har vun ton lio caan theng te ah hin kan zia hi a lang kho ngai fawn cu. Kan um sawsawh cio cun kan lang tuk lo. Nan harnak ah maw, lunglawmh tuknak ah maw, kan hung i ton tik ah khin zei bantuk kan si hi an lang lengmang. Amalek Ziklak ah khin David te ralkap leng an chuah kar ah an ral hna nih an rak hrawh ko mu. An hung ṭin ahcun an khua cu kang dih cang. An mi vialte an kalpi dih cang hna. Mah lio caan ah khin minung kan sining a langhnak cu an ralkap hna nih zeitin David nangmah ruang a si, raltuk na duh tuk ruang a si. Ziah khua na kan ven tak, na kan venter manh ṭung lo, rawh dih nangmah ruang a si. Lung kan i cheh lai ti an phun an zai cang. Harnak caan i minung i sual phawt a fawi tuk. Nangmah ruangah keimah ruangah ti a fawi tuk. Mu cucu nihin kan har tuk lio caan ah hin kan vun phan ngaingai lengmang ciomi nan phan ciomi thil cu si. Kan bia nih hna kan hnawh la seh. I bawmhnak aw, i dirpinak aw a si herh. David cu khoika dah um mah tluk an a lungre theih tuk le ve lio ahcun Bawipa sin tu ai hrim tiah Bible ca kan hmuh kha. Ai hrim ve caah Bawipa nih a hruai ciammam i teinak hlawhtlinnak a va hmuhnak tiang te tawiten vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun nihin kan phan ciomi kar kan hlan cuahmah lio ah hin a miat kan tuar hnawh chan mi thil hmu kho lo lehlam in a sung fak tung kan paw lai maw ti dakaw ruah deuh a haumi kan dirhmun kan phanh hi. Cucu nihin hmunkhat tiah Hakha a ṭhu dirmi unau kannih rual nih kan i zuam cio awk ding ca thazaang pek kan duh hna. Pathumnak te tawite vun chim ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong an zampi ve ko ti kha si. Zei ruang dah a zam? Pathian fapa cu zei ruang ah dah Egypt ram hin an zamter hnga? Amah hi Christmas hla kan sak lengmang mi vawlei lawm to Bawipa tum vawlei bawi si lai. Dinnak phungtha vel ngeihnak kha mi vialte pek hna. Ai ken mi zei dah si? Dinnak phung, vel ngeihnak phung ai ken. A vung phanhnak vawlei ah khan zei phung in dah an rak um ti ahcun mah zawnruahnak lungput mah kong lawng ai ruat i mi zei an si zongah a poi a ti lo a that cuahmah mi Herod kaw a rak um lio si cu a poi taktak mi si. Mah lio kha rak ai pah ai. Dinnak phung phortu, remnak daihnak phortu bawi ka ṭhutdan a ka cuh cang lai mi pa a rat ahcun zeitindah ka um thiam lai ti dakaw. Ṭhutdan chuh ṭih ah, tei ṭih ah ral a serh i thah in a kawl caah zan mang ah kha Herod nih a kawl cang caah Egypt ram ah hei zampi an ti. Joseph zong hi uar um khawh ning cu zan tim bak si cang. A ṭhak kha mu an i an i hnu a si. Hai kan ṭhang na selaw kan nupi kan fate hi kan tliakpi zok manh kho na ngam ti ka ruat. Ai ready ngai mi pa si. Pasal taktak si. Cu tinin i chip i relh len hmanh kan duh tling lang kan i kan i tawlrel kho lo pi. Joseph nih Egypt tiang zam khawhnak a tawlrel khawhmi a mak ngaingai. I cawn cio awk, i ready cio awk phun ah khin a um. I ready cio ti cu thinphannak si lai lo maw Hakha hi nuam tein kan thu kan dir ko hna lai. Ti kha e ka chim duhmi cu dinnak bawi Pathian phung a simi dawtnak phung ai kenmi pa vawlei a phanh tikah cun Cu phung he ralchat in a nungmi mah zawnruat pa nih dolh le hrawh kha ai timh zungzal i cucaah mi toidor pa dawtnak thinlung mi ca a nungmi pa cu a sungmi a lo thluahmah a sung lengmang caan karlak he a sung. Egypt a tli ko sihmanhsehlaw Bawipa nih umpi luatnak he a kir ṭhan. Kha lio caan i huatchuak a ngah ngai a simi cu Herod nakin huatchuak a tlai deuhmi an um. Zeidah si ti cun amah cu Herod cu Idumea mi si Judah mi hmanh si lo maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih daihnak bawi vawlei a rat ah hin Judah mi bak in a ra. Mah lio ah khan Herod pawng ah hodah um ti cu phungbia cawnpiaktu cun hodah um rih tlangbawi hna an um. Mi hihi a ngaingai cu cun Jesuh Khrih a rat lai zong ṭha tuk in a thei dihmi Bethlehem a chuak te lai ti zong ai za dihmi an si. Anmah unau dirhmun tein vawlei ah a ra lut. Nain Herod nih khoika dah a chuah lai tiah a vun hal tik hna Bethlehem ah a chuak lai an ti. Anmah cu kal an i tim na sai lo. An lungthin khoika dah kep Herod ah kep deuh cu. Cucaah cun anmah unau cohlan in cohlang hna sehlaw phungbia cawnpiaktu le tlangbawi hna nih hin Bawipa Jesuh Khrih daihnak bawi hi kan thisa kan phun kan unau tiah tha tein pom hlawm hna sehlaw khatiang zaam hau lo men lai tang an tlak khawh men lai. Cucu an rak ti kho lo. Unau phunkhat in an cohlang kho lo. An cohlan lo tikah zeitiang na ai peh? Ai thuh hnu i a rak kir tiang ah khin an ral peng ko. An hliphuak kho ti lo. A sual an kawl peng. A donghnak Calvary tlang tiang a phanhpitu hna zong kha phungbia cawnpiaktu tlangbawi hna cu an si ṭhiam. Cuni cun Calvary tlang ah nunnak a pekternak kha si. Cuahcun kan Bawipa Jesuh Khrih zong dinnak bawi, daihnak bawi, a si remnak sertu a si. Cu phung cu vawlei ah a rak i phorh tikah cu phung ning a nung lomi nunnak nih ral a ser i a zaam venak kha si. Nihin ah hin kan nun hi thinphang ngai a simi cu anmah Judah ram bak ah anmah hrin bak in a rak chuak i a rak lutmi pa cohlan lo ruangah a zaam i leng ah chuah bantuk khin kannih kan nun ah hin Bawipa nih teinak he kan umpi hna lai kan ti lio ah a kan zamtak ve kho dawkaw ti hi chim ka duh. A kan kaltak kho, kan zul ti hna lai lo a kan ti khawh. Zei ruangah? Thi le sa, pumkhat unau sinak hmunkhat te dawtnak nih a ṭem lonak hmun ah um a zuammi Pathian a si lo kha ti kha thinlung ah vun langhter ta ka duhmi si. Jacob zong a zam. A zamnak hmun ṭihnung i lungai tli te ihnak lio ah Bawipa nih a ton bia nih ruah. Nihin kan zamnak hmun hi Pathian nih a kan tonnak, kan sarem lonak hmun hi har tuk i kan tuarnak hmun khi hawi mit zoh in kan umnak hmun tete Pathian nih bia a kan ruah caan ah kan thinlung a ser selaw amah balte Jacob a zamnak cu cun a dih lo. A u a hlen i a nau eh, a pa a hlen i a u a co ding ro ai kalpi. Cu tikah cun a nun hi a li a leng. E hrokhrol ka chimmi le ṭhatlonak in ka lakmi hi a ti a hung kir ṭhan kha a u Isak ton hrimhrim a si. A u Esau ton hrimhrim a thin a phang tuk ton lai ai ruat fak tuk. Ai tim tuah ning kha mak tuk kha Bible ca chung khan. An vun i ton taktak tikah zeitluk in dah an i nuamh kha, an i kup, an i hnam, an i rek i. Cu hnu ceu ah dakaw Peniel bawipa nih a rak paih cang kha. Dinnak a sinak a ṭat cang. Esau mihrokhrawl pa ka si tiah eh, Jacob miding pa ka si ti mihrokhrawl pa ka si ti ti loin a lak lio khan zeitin a lak ti cun mu a upa sinah na u Esau ka si miding pa kha tiah a va lak cu pa sinah nan a taktak Peniel i an vun i peih a khan cun kei cu Jacob ka si mi hrokhrol pa te kha ka si cu min te cun a hung lak ṭhan tikah unau he an i tong cu hnuah thluachuah an i zulh i Israel ti min but ai huahnak cu Israel timi tu Judah miphun Israel miphun an i sersiamnak cu an khuallam zamnak in ai thok i unau he i tonnak in Pathian thluachuah fek ṭhup tlaihnak in a hung semmi a si. Nihin hi kan khel a pelh men ko lai. Kan tuar kan ing men ko lai. Pum tlamtling lo tampi kan um men ko lai. Fek ṭhup kan i tlaihmi tuar innak khin kan tuah awk thil kan pawngkam ah hmunkhat i ṭanṭinak thil lungrualnak thil nih miphunpi hi dawh pin rau lo ah kan serpi lai ti te kha tuchun thazaang lak ṭi ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.